Indonesia jadi rebutan raksasa AI dunia. Investasi 300 triliun rupiah siap masuk. Kabar besar buat ekonomi digital Indonesia. Salah satu nama besarnya adalah Nvidia, yang akan berinvestasi melalui kemitraan dengan perusahaan dari Australia. Google, Microsoft, Amazon, diorang ni sedang membina sesuatu yang besar di Malaysia. Tahun berturut-turut Malaysia jadi destinasi nombor 1 Asia Tenggara untuk pelaburan data center. Kenapa syarikat AI paling berharga di dunia memilih Johor? Sedangkan mereka boleh memilih Jepun, Korea, Dubai, malah Singapura. Ramai yang duk kata ekonomi Malaysia ni makin teruk. Betul ke? Tahun ni Moody's kekalkan Malaysia pada rating A3. Apa dah jadi kepada ekonomi Malaysia? Jadi kalau betul Indonesia ini udah bisa mengalahkan negara Malaysia pasal AI-nya, tentunya ekonomi Indonesia ini udah dicatat oleh Maudi ini, geng. Namun yang dicatat ekonominya hanyalah Malaysia, bukan Indonesia. Kau bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan nge-reaction beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan nge-reaction sebuah video Indonesia jadi berebutan raksasa AI dunia. Wah, apakah ini benar? Kalau ini benar, tentunya Indonesia akan mengalami peningkatan ekonomi yang sangat signifikan kayak gitu ya, geng. Ya, akan mengalahkan Malaysia, akan mengalahkan Singapura dan juga Vietnam, apalagi Thailand. Gak ada apa-apanya, geng, dibanding negara itu. Karena Indonesia udah menjadi rebutan nih, geng. Wah, mendengarkan pidatonya Prabowo Subianto. Waduh, hebat sekali ya Indonesia ya. Apa Malaysia nggak ada apa-apanya Malaysia? Apakah ini hanya semata-mata untuk menghibur rakyat Indonesia? Wah, apakah ini hanyalah konten hoax? Nah, simak video ini sampai tuntas, simak video ini sampai akhir. Jom. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa benda, silahkan komen di bawah. Janji, jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go! Indonesia jadi rebutan raksasa AI dunia. Investasi 300 triliun rupiah siap masuk. Kabar besar buat ekonomi digital Indonesia. Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengungkapkan, sejumlah investor global siap membangun data center berkapasitas 1,3 gigawatt di Indonesia dengan nilai investasi mencapai sekitar 300 triliun rupiah. Salah satu investor yang akan masuk adalah Nvidia, perusahaan teknologi asal Amerika Serikat yang akan bermitra dengan perusahaan dari Australia. Saat ini kapasitas data center Indonesia baru sekitar 580 megawatt. Dengan tambahan 1,3 gigawatt, kapasitas nasional akan meningkat drastis. Lokasi pengembangannya berada di Batam dan Karawang yang diproyeksikan menjadi pusat pertumbuhan ekonomi digital baru. Menurut Airlangga, AI akan menjadi salah satu kunci pertumbuhan ekonomi Indonesia di masa depan. Karena itu, pemerintah juga menggandeng ARM Ltd dari Inggris untuk menyiapkan 15.000 engineer Indonesia agar siap masuk ke ekosistem AI dan semikonduktor. Tak hanya itu, jaringan kabel serat optik bawah laut baru juga akan menghubungkan Batam dengan Singapura serta Bitung dengan Amerika Serikat. Sehingga konektivitas digital Indonesia semakin kuat. Artinya, Indonesia tidak lagi hanya menjadi pasar teknologi. Indonesia sedang mempersiapkan diri menjadi pusat AI dan data center di kawasan Asia. Indonesia jadi rebutan raksasa AI dunia. Investasi data center hingga 360 triliun siap masuk. Indonesia kembali dilirik investor kelas dunia. Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengungkapkan, sejumlah investor akan membangun data center berkapasitas 1,3 gigawatt di Indonesia. Nilai investasinya fantastis mencapai 15 hingga 20 miliar dolar Amerika, atau sekitar 270 sampai 360 triliun rupiah. Salah satu nama besarnya adalah Nvidia, yang akan berinvestasi melalui kemitraan dengan perusahaan dari Australia. Tak hanya itu, pemerintah juga bekerja sama dengan IRM dari Inggris untuk menyiapkan 15.000 insinyur Indonesia di bidang semikonduktor dan teknologi digital. Ditambah lagi, Indonesia akan memiliki jaringan kabel serat optik bawah laut baru yang terhubung langsung ke Singapura dan Amerika Serikat, sehingga konektivitas digital makin kuat. Indonesia bukan hanya pasar teknologi, tetapi sedang bersiap menjadi salah satu pusat ekonomi digital di kawasan. Google, Microsoft, Amazon, diorang ni sedang membina sesuatu yang besar di Malaysia. Dan kebanyakan rakyat Malaysia sendiri tak tahu pun benda ni. Johor dan Selangor nampak macam tanah biasa je.
tapi kawasan tu sedang bertukar jadi hub teknologi terbesar Asia Tenggara. 2 tahun berturut-turut Malaysia jadi destinasi nombor 1 Asia Tenggara untuk pelaburan data center. Bukan Singapura, tapi kita. Microsoft, Google, Amazon, Oracle diorang komit 23 bilion dolar Amerika Syarikat untuk bina infrastruktur AI dan cloud di Malaysia. Johor je dah tarik lebih 50 projek data center dalam masa 3 tahun. Dari ladang sawit terus jadi kawasan paling dicari tech giants dunia. Google bina satu data center atas tanah 49 ekar di Elmina, Selangor. 49 ekar tu lebih kurang 30 padang bola. Kenapa Malaysia, Singapura dah hadkan pembinaan data center baru sejak 2019? Permintaan dunia tak berhenti, jadi diorang beralih ke Malaysia. Pelaburan Google sahaja dijangka bawa 26,500 peluang kerja dan impak ekonomi 15 bilion ringgit kepada Malaysia. Menjelang 2030, kapasiti data center Malaysia dijangka 2 kali ganda. Kita sedang jadi tulang belakang internet Asia. Dunia tengah bina masa depan digital mereka di atas tanah Malaysia. Follow untuk lebih fakta Malaysia yang ramai tak tahu. Kenapa syarikat AI paling berharga di dunia memilih Johor? Sedangkan mereka boleh memilih Jepun, Korea, Dubai, malah Singapura. Ramai sangka Nvidia datang ke Malaysia untuk membina kilang chip. Hakikatnya bukan itu yang berlaku. Apa yang dibina di Johor jauh lebih penting. Bersama YTL, Nvidia sedang membangunkan infrastruktur AI berprestasi tinggi di Kulai menggunakan GPU tercanggih mereka. Di sinilah model AI berskala besar boleh dilatih dan dijalankan. Ia bukan sekadar sebuah pusat data, tetapi asas kepada cita-cita Malaysia membina keupayaan AI sendiri. Persoalannya, kenapa Johor? Jawapannya terletak pada kelebihan yang sukar ditandingi. Singapura berdepan kekangan tanah, tenaga dan ruang untuk mengembangkan pusat data. Johor pula mempunyai tanah yang luas, kos operasi lebih rendah, bekalan tenaga yang boleh diperluaskan serta lokasi strategik hanya beberapa kilometer dari Singapura. Sebab itu, Johor kini menjadi antara destinasi utama pelaburan AI di rantau ini. Jika dahulu Johor dikenali dengan kelapa sawit, kemudian berkembang sebagai negeri perindustrian, hari ini Johor sedang melangkah menjadi hub AI Asia Tenggara. Namun persoalan paling besar masih kekal. Adakah rakyat Johor akan benar-benar menikmati peluang pekerjaan dan limpahan ekonomi daripada revolusi AI ini, atau sekadar menjadi tuan rumah kepada teknologi dunia? Cerita dunia, duit dan kuasa. Bagi yang mahu berfikir. Jadi aslinya Nvidia ini berlabur di mana kayak gitu loh, di Indonesia apakah di Malaysia? Ini yang jadi pertanyaannya, karena dua-dua konten ini bahwa katanya satunya di Indonesia, satunya di Malaysia. Namun geng, setahu ikinya dulu Nvidia ini sempat memilih Malaysia. Sampai itulah Prabowo sampai sakit kepala dan sampai nangis geng, karena dia kalah telak dengan negara Malaysia pasal Nvidia ini memilih Malaysia, tepatnya di Johor. Apa benarkah tentang statementnya bahwasannya Indonesia telah menjadi tumpuan dunia untuk AI ini? Nah, ini terpasal ekonomi ya. Namun sampai sekarang ekonomi Indonesia tuh tidak tumbuh-tumbuh, geng. Malahan makin dipangkas, makin pendek ekonomi Indonesia. Sedangkan ekonomi Malaysia ini makin tumbuh. Kayak gitu loh. Jadi jangan bilang statementnya ini ataupun mengatakan bahwasannya Malaysia sedang menangis karena AI pilih Indonesia bukan Malaysia. Waduh, ini gawat sih. Jom kita simak dulu beberapa video ini. Let's go. Malaysia sedang memperkukuh simpanan untuk generasi akan datang. Tapi bagaimana caranya? Kementerian Kewangan memaklumkan RUU Kumpulan Wang Amanah Negara 2026 diwujudkan bagi memperkukuh kerangka Kumpulan Wang Amanah Negara atau KWAN. Antara fokus utama ialah memastikan aliran masuk dana lebih konsisten, pengeluaran dibuat secara lebih berdisiplin serta mempertingkatkan tadbir urus dan accountability. Melalui langkah ini, KWAN akan terus berfungsi sebagai rizab kewangan negara bagi manfaat generasi masa kini dan akan datang. Usaha ini mencerminkan komitmen kerajaan untuk memperkukuh kedudukan kewangan negara secara mampan agar manfaatnya dapat dinikmati bukan sahaja hari ini, malah oleh generasi akan datang. Ramai yang duk kata ekonomi Malaysia ni makin teruk. Betul ke? Jom kita tengok fakta macam mana. Mari sini aku nak tunjuk dekat hampa. Ada satu agensi antarabangsa ni kata lain pula dah. Nama agensi ni Moody's.
Moody's ni ialah agensi penarafan keuangan antarabangsa. Mudah cerita, senang cerita, mereka ni macam pemeriksa ekonomi sesebuah negara. Pelabur dari seluruh dunia akan tengoklah laporan mereka ni sebelum buat keputusan nak berlabur dekat mana-mana negara. Baru-baru ni Moody's kekalkan Malaysia pada rating A3, stabil. Bermakna apa maksud A3 tu? Ni aku nak bagi hampa faham. Tak payah nak cakap A3 saja. Tapi nak bagi hampa faham, A3 ni menunjukkan Malaysia masih dianggap sebuah negara yang kukuh. Stabil dan berisiko rendah untuk pelaburan. Sebab tu pelabur-pelabur luar lebih yakin nak bawa modal masuk ke Malaysia. Lagi membanggakan aku, Moody kata ekonomi Malaysia dijangka berkembang lebih laju berbanding negara-negara lain yang sama-sama ada rating A3 stabil ni. Dalam keadaan ekonomi dunia yang tak menentu lah ni, benda yang paling penting sekali ialah keyakinan dunia terhadap Malaysia. Bila mereka yakin, pelaburan pun masuk. Bila pelaburan masuk, peluang kerja pun bertambah. Ekonomi pun terus berkembang. Dan yang ni pun bukan satu-satunya petanda positif. Sebelum ni, kedudukan daya saing global Malaysia pun naik daripada tempat ke-32 zaman Perikatan Nasional kepada tempat ke-15. Jadi bila agensi antarabangsa sendiri masih letak keyakinan tinggi terhadap Malaysia, itu petanda yang baik untuk ekonomi negara dan masa depan rakyat Malaysia. Apa dah jadi kepada ekonomi Malaysia? Apa dah jadi? Sesuatu yang sangat luar biasa dan luar jangkaan berlaku bila ekonomi Malaysia tiba-tiba berkembang 5.8% pada terus suku berkembang kedua 2026. Dan ini lebih tinggi daripada jangkaan ramai pakar ekonomi yang hanya menjangkakan sekitar 5.2% sahaja. Akan tetapi, lagi mengejutkan, kadar pertumbuhan ini juga lebih laju berbanding 5.4% pada suku pertama dan menjadikan pertumbuhan bagi 6 bulan pertama tahun ini mencecah 5.6%. Tatkala ramai risau perang dekat Timur Tengah dan ekonomi dunia yang semakin slow, ekonomi kita pula bergerak lagi pantas daripada yang dijangka. Mantap! Kejap. Kenapa boleh jadi macam ni? Rupa-rupanya guys, beberapa enjin ekonomi bergerak serentak. Rakyat masih boleh berbelanja, ekspor semikonduktor terus meningkat, manakala pelaburan dalam sektor elektronik dan kecergasan buatan ataupun AI semakin rancak. Sektor perkhidmatan pula kekal jadi penyumbang terbesar dalam ekonomi Malaysia. Sementara itu, sektor pelombongan pula mencatat lonjakan sampai 10.2%. Lagi menarik, inflasi pada Jun kekal rendah pada sekitar 1.9%. Dan ini menunjukkan yang ekonomi kita berkembang tanpa tekanan kenaikan harga yang melampau. Sebenarnya berita ni memang sangat positif sebab dia bagi petanda yang ekonomi Malaysia ni berada pada landasan yang kukuh. Ada juga beberapa kemungkinan yang mana institusi kewangan mungkin akan menaikkan unjuran pertumbuhan ekonomi Malaysia bagi keseluruhan tahun 2026. Pada saya lah yang menarik sekali dalam konteks ni adalah walaupun ekonomi kita ni berkembang dengan pantas, akan tetapi pada masa yang sama kita dapat mengawal inflasi guys. Ini kerana kalaulah inflasi tak dapat dikawal, maka apa yang berlaku adalah Bank Negara mungkin terpaksa adjust balik OPR ke atas. Dengan keadaan inflation yang stabil walaupun berlaku peningkatan dalam pertumbuhan ekonomi yang sangat baik, maka OPR itu dapat di-maintain. Dan kita pun tak payahlah nak berhadapan dengan tekanan untuk bayar loan dengan lebih mahal guys. Kalau Indonesia menjadi rebutan AI terbesar di dunia, kenapa ekonomi Indonesia tidak meningkat seperti negara Malaysia? Ini yang membuat ekonomi Malaysia meningkat. Itu pasalnya banyak investor yang masuk ke Malaysia. Ini fakta yang diungkapkan oleh Moody, geng. Bukan dari ikinya kayak gitu ya, geng ya. Jadi kalau betul Indonesia ini udah bisa mengalahkan negara Malaysia pasal AI-nya, tentunya ekonomi
Indonesia ini udah dicatat oleh Maudi ini, geng. Namun yang dicatat ekonominya hanyalah Malaysia, bukan Indonesia. Kau bisa. Katanya bertumbuhan AI. Ini hanya omon-omon ataupun hoax sih sebenarnya. Ya, semoga aja bisa lah ya kan. Bisa mengurangi beban negara Indonesia. Negara ikinya lah kayak gitu ya, geng. Ya, kasihan sekali negara ikinya, geng. Udah diolok-olok dari seluruh dunia, dari orang Eropa ke orang Australia, bahkan juga orang Malaysia. Aduh, kasihan negara ikinya, geng. Kapan lah mau jadi negara emas? Aduh, bukan negara emas, melainkan negara cemas ini, geng. Wadah, gawat. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video-video ikinya. Itulah yang bisa ikinya ungkapkan, itulah yang bisa ikinya reaction buat kalian semua. Dan kapasitas ikinya mungkin sampai di sini saja, pemberitahuan ikinya sampai di sini saja. Silahkan kalian kalau mau adu argumen, silahkan di kolom komentar. So, apa-apa benda silahkan di komentar lah. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye-bye.